Ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ni atirimanite na atongeria ba kuuma wodine cionthe cia South Imenti ntuku ya narua, amwe na baria bakwenda iti mwanya mwanya gukurukira kiama kia Mbas. Kiri rwaria rwao baugite ni bakugwata mbaru ngavana Kiraitu kenda omba gutungata ringi ta ngavana wa Meru kiri kibindi kia biiri na kia muthia. Kiri mucemanio juu, mutongeria wa baria baingi ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru Victor Karithi augite kinya minista Munya ari kambine yao na niakugwata Kiraitu mbaru, nawe Kiraitu akimeneria Linturi ni kiria akuuga guti ngugi aritirite akari. Mutugi Kare nacio nkuruki. Ni gikaro kiria giukari na atongeria nkuruki ya 500 ba kuuma wandi cio ithanthatu aja South Imenti, aria bautimene na ngavana Kiraitu Murungi amwe na atongeria bangi kuuma kiri thirikari yawe, atongeria ba kiama kia Mbas, na kinya bamwe ba MCAs ario mutongeria wa baria baingi kiri mbunge ya Meru Victor Karithi, MCA wa Bogeta East Mwirigi Karinga, MCA wa Igoji West MM Mbiuki amwe na arwiri iti mwanya mwanya ba kiama kia Mbas, aria mworoto jwao jukari kwibanga niuntu bwa kithurano kia mweri jwa 8, mono kiri giti kia ungavana, bakiuga Kiraitu Murungi nanenkerwe akunde kau kangi. Kiraitu ariuga atiromba kura kairi, na kinya undi uuni. Tame kwe muthia iria mbwirite kwira antu baria banciarire ibwega. Ibumbitikirie? Ibu uwe natothithie inya uwe. Nukumenya nandi bukathirua mantu jaria mega kabisa kabisa. O ya riria ambiririe, atabwirire eneu. Burienda kwangaratanua nandi kenda butinenkera Kiraitu Murungi gipindi kia biiri. Bwaregwa umunenkera gipindi kia biiri, burire au. Lakini ankwenda kubwira, and I'm a testimony because mi nimekuwa kama mechanic kwa hiyo serikali. Imbiji uria ugi bwega, na imbiji Kiraitu Murungi ona tamu ingi. Tamu iu uti muntu ukethira i mugaugagia Meru County kinya umwe. Batwi turi MCAs baria ukwona aja na baria bati aja, batwi twinthe itukugwata mbaru ugwatwa gipindi kia biiri uri ngavana wetu. Batwi turaugire tutiumba gucincania maumago na subu. Kiria tukwenda i subu, na giti kia ngavana ikio kina subu, kiria kingi ja maumago. Batwi turi antu ba South Imenti, tutitikiria propaganda. Propaganda ya kuuragirwa ngavana Kiraitu Murungi, batwi tukarite nwe miaka 30. Na itumwiji. Agukara natwi miaka 5, bukwona ngugi iria turitiri. Therefore, gukeja kwithira Mithika Linturi ti giti ugucwa i ngavana ukuthukiria kura kenda aana wija 2027. Mithika Linturi ngavana Kiraitu ati aana. Ntumwa ya Alhaji Mwendwa ni mwandiki wa kiama kia Mbas ja kaunti ya Meru kiri mubunge wa South Imenti Kathuri Murungi ni iji. Na acwe giti kiawe ga seneta Meru imwe. Tuciare Martha. Na atigane na giti kia ngavana, atigucwa giti kia ngavana. Kiraitu naugite aja South Imenti baria bakurura giti kia ubunge ni acore bawe bonthe, na kou uria akathurirwa akaritaniria nawe ngugi, aria Gideon Kimathi augite kagita karaja ni bethirite bakiritaniria ngugi amwe. Bumuringirire kura atongeria baria oomba kuritaniria nabo ngugi. Ti sawasawa? Kenda ana bau bauma bari mbi, bai Martha kana triplets. Ni Kimathi na Kathara na ndagitari. Bau bonthe ni acore bakwa. Nimbiji antu ba kiama bakuuga bathuurire antu bao, uu ndira buthure MP umwega. Kinya gwe bwaiji, uria bukathura kiri bo nkaita noi ngugi. Bukandirikana tariki 9 mweri jwa 8, na nontu Kiraitu arenda muntu uria bakomba kuritaniria we ngugi, indaitite noe ngugi ndi kansara. Indaitite ngugi noe ndi MCA. Indaitite ngugi noe inya ndi speaker o Meru. Indiraitite ngugi nawe ndi chief of staff wa ofisine. Ka kwi demonstration ingi nkuruki ya iu? Karithi na Kiraitu ni baugite njira yawe iria itite gitine kia ungavana tayari ni eberetwe irima, bakiuga minista wa urimi Peter Munya na kugwata mbaru Kiraitu kurura giti giki siasene iji. 10 years ago, Kilemi Mwiria, who is the incoming member of parliament wa Tigania West, is now supporting Kiraitu Murungi. The former governor, who is the current CS wa agriculture, atikuromba iti kia governor and is currently in the team ya Kiraitu Murungi. Uria twacindana nwe, uria ndabangaa campaign yakwa against, ari Peter Munya. Niwe ndonaga aina nguvu. Mwathani no ataringire biama biao, anditira we njirene. Nandi tuti nawe. He is supporting me. Nani nkumurombera mono. Mwathani amwonekanire kinya nau iguru, kinya Mumiru oneka ina ariku. Kiraitu akirikiria kiuria kiawe kinene gatigati ka Mithika Linturi nawe nuumba gukiria South Imenti nkuruki. Turi buthurini mono. Mithika Linturi bukwona ijite gukiria South Imenti nkuruki Kiraitu Murungi. I tell you, kinyua na ari MP yani. Alikuwa MP kama mimi. Kama butite na ari na ari MP, Igembe South, bwona imaendeleo jari kwa ino najo. Twina history ya kuona ii. Si ndio? Kuma gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera Weru Wikendi, rakwa riitwa ni Mutugi Kare.